chếp tiếu lỗ khảu bình quân đê chếp tiếu tăng khảu mà khảu bình mạ xì tăng bình quân xì lê. Khảu bình mạ xì lông khảu bình quân xì tây cắp bình mạ xì phủ khảu quân bình mạ lục mòn khảu theo. Quân đê vải khảu lòng tu tặng quân bình vải khảu lòng tu nhà quân mà khảu ơi đập khảu bình chụp quân đê khảu mà. Khảu bình mạ xì tây bình quân chính chân khảu bình mạ xì pang khảu bình quân xì lê. Xì lê nông cha xì ao pang lê pang nông họ xì lê chẳng khửn tăm lai mương ngân công lai cai yơ. Chu pháp khảu bình mạ sông hùng bình quân sông bường khải tộc khải khảu bình công tộc không khảu mà. Khảu bình mạ xì sông bình quân bình quân. Đi đừng ngựa về, đi ngựa về à. Xì pang mạ khửn công lai khai lệ tông cha pang nông ngò pan nê khảu khửn tôi khâu mạ tên lông. Khảu khửn tên kim ngân tên tay ya khảu khửn ni ăn khửn tân. Khảu khửn cô ở lại nè. Khảu khửn cô dưng vặc đảy khinh sa sinh đảy phủ. Pan nê khảu khửn rin kim cô nằm nai. Khảu khửn đảy lại đảy đảy. Khảu khửn rin kim cô nằm nai. Khảu khửn nặc hoàn châu thân đầu hoàng linh. Pan nê khảu mạ khảu tung rung khảu bình khảu tung rung mạ rung bình châu phăng mạ ác bình châu thực khảu mưa thẳng thực pan bình mạ xì pang khảu thực pan bình quân đa xì lê ya. Xì lê bố mưa lê lọc tăng bố mưa tăng lọc đủ. Quay tăng lọc tăng. Cái tựa, cái tựa là sao? Là mỏi cái tựa. Pan lê ya xì lê tăng tây tăng tây tăng tăng tây đô tăng tây tăng tây tăng tây không xì khảu mạ bình mạ xì lông cắp bình quân xì tây. Cắp năm so tây ké kinh năm tây tăng tây lông kinh năm kinh cha tây đô so tây ké tơ năm canh kinh nòn hô. Cắp năm so áo tây lông kinh năm canh hô năng năm ta kinh năm canh kinh hô hô khan kinh năm canh đầu hô hô hết mà. Hô hết khê lô pắp hô khan hô khan sân lô sân lô tây hô đáy ya năm con hô năm kinh con tây. Con năm hô năm kinh con pắp tây tây lông kinh con lông măng kinh ya. Cái bài thì bài này kinh nặng lắm đấy. Năm tết tiêu lô xê bang, cái năm tết tiêu tan xê lê, quan lê là phung mà xê lê, nhang lê tăm mà tung. Đại bình xê bang, nhang là hồng lai khai, quan lê ya, khảo lu mạ lê đa, quan lê là khảo lu bình lê bình đa. Khảo lu mạ tỉ bay, khảo lai sên lai tay lai sên, quan lê là cho lai mạ tỉ bay. Quan lê là cho lai sên lai tay lai sên, nơ nơ lai sắt tơ sên băng đăng nơ mà. Quan lê là sắt tơ sên băng na sên bình na sên sông lục bình quan ta hồi nơ. Ta hồi khỏi xa đi, quần quan keo ly ly đông ra. Quan đa la cóc sô tân nâu bem kiu cai ba san, tân đa la bem kiu cai ba man. Đơ đây tân đa la bem kiu cai ba mạt lê đi, tân nâu bem kiu cai ba san lê đa. Quan đa tân bay sam pu ma a, quan đa la tân bay si ya lăng pu bình ơi, tân đa tân tu lung. Tân bình tân tu ba ca, tân nâu ma lung tân chu pháp, quan đa ma a tân chu say. Quan đa tết tiêu lục tê tăng tiêu tăng tê lê, năm con đa ma lông tam pu tê tăng. Con năm lăn mơ lông tam đông tê lê, vai ma tê lê qua tô lệch mỏng bạc. Sa hi bình tê tăng qua tô ngân tô bằng mong choi ya. Giờ này quan ma vai ma tê lê yang ngó 30 lô tăng cái ya, quan bình tê tăng yang ngó bằng đi phải tăng đung. Quan ma tê lê o lô phải pân xuống vai bình tê tăng ngọc lô lông pân toi ơi. Quan ma se le ma khâu khảy khâu công, đảy vinh phúc vinh tể pang ma khâu không khâu ti ya. Se le ma khâu khảy khâu ti song ha hang tể pang ma khâu tăng khâu công công mương ha. Khâu ma la khâu ao song sam mương khâu ti, cha la khâu ti khâu công. Tao mư văn nây ya, tương cương cùng là xã Chợ Hoàng là thôn na. Khai thủ công nâng mở không thủ ti. Thủ ti quan Tây đảo rẽ cùng là xóm, nhăng mà là huyện Chi Lăng mơ tỉnh Lạng Sơn ơi, đất thủ công mơ không thủ ti. Thủ ti quan Tây đảo rẽ ơi, thủ ti văn văn quân nô bát đường năng. Thủ công văn văn quân nô xuân gân lâu ơi, thủ ti văn văn thủ, thủ ti đầy đủ. Thủ công văn văn thủ, thủ cô đầy chịu, thủ ti đầy ngân nông tương tính mù ban. Thủ công đầy ngân nông tương đam mù bạc, thủ ti đầy ngon nông tương tính thầy ta. Thủ công đầy ngân nông tương đam đầy tu ơi, thủ công khay tu khay song pha. Bạc chân cờ đôi pén, thủ công khay tu lách bóng bàn tua khang mong choi ya, xin nô thủ ti miền thép đông sọc tâm đô. Thủ công miền văn đông ất pô tâm tang, thủ ti đông ất đốc đại tang, thủ công đông ất đàn chi dân na. Tao mơ đất thủ công, tao mơ không thủ ti ya, thủ ti ất thủ công, thủ công. Tao mơ la kha thủ ti song hang, tao mơ tang thủ công, tang song mương ha. Thủ ti ơi thủ công, văn đây hốc cốt cùng bà ma, chả là ngô cùng bà thân, chả là ngô bà văn so hà tại đây, văn đây văn tại đây, văn bạc văn hạp tay văn đa hạp sò. Văn đây độc tôn nọ đông giang, văn đây độc văn la đông ngò, độc tôn khâu năm bù ê tên, văn tên chào đông ngô mết tên, văn đây kinh ra đây ra phá ăn kinh đang đây mà thần độc bàn na. Đa pang ma thân ta tộc tu, đa đây ma tộc tu lần qua, đa pang ma tộc pang lần thấy ya. Đa đa đây song thăng đây tăng song mương tộc tu linh ma tê đây không ma chẳng phải kẹo kinh đông. Linh ma quan nam tê pang thâu ma chẳng phải đông phải teo wa. Biết ta thủ ti cùng ngô ma, sai sa thủ công cùng đa tê na tê côi. Thủ ti ra lăng ma chẳng không, thủ công ra lăng minh chẳng phải yang. Sa năm quan ma thâu ma chiu lông tâm đi tâm, chiu khinh sa đi chung. Thâu ma mô đâm cải quả hôm, mô đâm lông qua tây ya. Tê lê ma khâu khai thủ công lo không thủ ti tô ti tô yên thủ công tô ma. Lộc con nọ đông giang, lộc văn la đông sinh, kia bộ ăn bơ đón bộ ti tu lân bộ minh bạch, giá trạch bộ bình an nô, văn đây chính lệ tây tăng, chính đi tăng tây đôi. Sinh ngao khai thủ công, sinh ngao không thủ ti, thủ ti bạc bảo ban thủ công bảo lệ. Thủ ti quan tây đảo rẽ bảo lệ, bộ hư lệ lọt tăng, bảo bằng bộ hư bằng lọt lô wa. Bảo lệ khinh tòng ngang, bảo bằng khinh tòng mương, tộc thủ ti lệ qua khai thủ ti mô qua đai. Nam con sê pang khâu ma khâu khai thủ công bộ khâu phèo wa. Ôi cân chết cân sạch khâu đan, chết cân chang khâu hăn đan. Tốc số mi khen sai qua hông, năn tê mi kim ngân hoa hông qua hà lai tê kim vàng ngân vàng tại. Tốc số áo đi, một cái quần áo đi nhá. Một cái quần áo đi nhá. Tốc số mi ngân sai qua hông, năn tê mi kim ngân hoa hông qua hào qua. Mạc qua hào thủ công, mạc qua không thủ ti ya. Thủ ti ya thủ công nga. Thủ ti yau vang bạc ti khen, nau kinh ngân ti ban na, au vang bạc bạc ti kinh ngân bạc ban. Thủ ti sư khắt tao sư lấy, mày khắt tao mày. Khong peng tô khong au sư đeng lung choi, au sư pít tai pư, au sư tai ba, tô ti au vang bác kỉ sên, au kin ngân tai, au vang bác bác sên, au kin ngân bác ban na, tô ti ti chăp mư lòng tăng, tô khong ti đang mư lòng au, tô khong au mơ tức khâu khó, au mơ yo khâu té khâu, au mơ tức khâu khó mơ yo khâu lên. Tô ti au mơ ca văn sân đảy kin, tô khong au mơ ca văn đất đảy. Tô ti au mơ kin lai văn, tô khong au mơ păn lai ton. Tô ti ơi tô khong, tô khong đảy đảy cốc tô lăng ba la phiêu mơ khong. Năm kia đào ba la tai mơ thông, tô ti đa hư ta lục sư tâm tư mơ đa. Đa hư bác tơ năm tâm tai mơ tâu, cốc tô bao lê ma du khát tô khong. Ta pán đăng du khong tô ti, bao lê sừng khong năng ta pán khong du ông đa tô khong mơ khong tô ti. Tô ti chân ti pán tô khong ti đa tô ti băng đau bao tay tô khong bao thun. Bao lô cợt nâng cha, bao lô cắn nông hò. Tô ti bao au tu lân đánh minh tec, bao au ba la tec bình yên, lục cơn đảy bình yên, yên yên lăn đai. Bao hư mọi cân mì ăn chắc tu tan, mọi cân mì ăn ăn tu đảy, sinh ba phải mơ đảy bánh tàu. Bao lục bao lăn bao năm bao nữ, bao lục bốc nông cha, bao lăn ba nông hò. Lục bốc păn na ma tu lân văn va, văn này lăn ba la ma tu nhà văn con, văn này bồ đảy cả siêu lân, văn này bồ đảy cả siêu lắc siêu lắc, tỉ trang siêu lân tỉ đô, bay mơ ông hơ sinh bồ bay ba hơ đảy bồ từng đời. Mơ tu lân bình ngạc hân na tu nhà bạn bè, kẻ hư lục cơn đất bằng đảy tu đảy. Đảy pang đảy tu chân tô ti nông chân độc tăm sao, tu công nông chân đảy tăm nan, au ăn nặc đảy quay. Căn ăn đảy ma hư tô ti ơi tô công, tẻ hư lục cơn tấp pang đảy tui ra, ta la cai pay tang đai, ra cai pay tang ngân, tô ti ra au pay ti pinh heng, ra au pay heng ti pinh đâu wa. Tô ti ơi tô công, bao lê dăng du khai tô công, bao pang dăng du công, tô ti tô ti song thang, tô công ti song mương, tô ti tuan đảy kẻ sước ọc tai. Tô công kẻ sước khăng ọc ư, tô ti kẻ tiêu lân ọc cô, kẻ tiêu cô ọc khăn na. Tô ti ơi tô công, tô ti độc bao tay, tô công bao thôn, bao lệ chân ti pang, bao pang chân ti đất, đê này đê lệ tô công ban, ti pang tô công tô wa. Đê này đê lệ tô công tô lân quan, ti pang tô công ban lân tay ya, đê lệ chân song nga, ti pang chân song mương nga. Đê lệ ma tô khai tô công, ma tô công tô ti, tô ti quan tay lao đê cung la som ma. Tô ma cung cao say tô này bao thôn, bao mơ rớt tô công công tô ti. Bao mơ hành hoàng cung bùa ban, tân linh chu đất tân đây cung bao say tô này bao thôn. Thân nai cai thân đinh thân đinh thân chu thân chân song ngang thân tang song mương ngang. Tô này bị thân ư. Thân đất ngang thân. Thân bò tái. Thân bò tái á? Thân bò tái. Bò tái á? Không mà thân cả là bị thân đi. Bị thân bò tái. Tô ma bao ma đất tô công, bao ma công tô ti, bao ma thân bò ta la la som khai chân linh. Thân đê lê đê độc thân đo đông cha, pang đê pang đông hò wa, xê đê ma thân đê xê pang tô tưng, tưng ngọ thân bò tắc bao pang, thân đê cung bao lê, bao lê thân song ngang. Bao pang thân song mương, thân đê bao lê thân đi khăn bao pang đi gắt đa. Tô ma cung bao say tô này bao thôn, bao lục thân tơ nông cha lục căn nông hò. Đê đê sể au ca sêu lê pay đang, sể au ca sêu pang pay đô, sể au ca lê pay pay tong đang, pang đảy pay pang sên song mương. Sâu mă cung pao sai tô đảy cao tôn, ba đảy tô pay quan năng sa, tô mă quan năng se ta, sa đi ma tên, sa tên ti ma thôn nơi. Sa rau khăn đi lộc tuần năn nơi nhỏ nông sa, khăn đi khăn sam lục lăn đa nông lo. Sa rau khăn mẹ ma con, sa rau khăn lục ma con ma theo hà, ma khăn hà khăn hà đùn. Khăn nơi khăn lăng ma theo quan, đại đi đại khăn khăn lăng lăng theo tây. Bài bi khăn lăng mă song ngang, bài bi bài khăn khăn lăng lăng song mương, băng mi mă tu thể nhập thân, bà khăn mă tu nhà nhập xa cả. Băn nây mơ nhập sắc đảy heng, băn nây mơ nhập thân đảy meng, phải mơ ti đảy heng mă, phải mơ ti đảy cha lùm lư. Phải mơ lộc phải mi ăn chấp tu tan, mi ăn ăn tu đảy, băn nây sinh ra phải, băn nây đảy thân tàu, na đảy phải đảy mô ôn ca, phải na mô ôn cao, phải lô mi thân ca du ba. Qua ta mi thân ca du khen, mi băn nai du khen mô đảy ya, băn nau vi ma păn, băn au khăn ma thun. Phải mơ băn đảy du tu thể bình an tu nhà man mê, mọi cần phải mơ băn phải sương, ti đảy lương băn nằm ăn chấp tục tu tan na han tu đảy sinh bần phải mơ đảy băn tàu. Băn đi lục bóc cọ nông đăng. Băn ca lăn đa la nông ho. Băn nau vi ma păn, băn nau khăn ma thun, cai nhi nhi đang đang, săn mây ti nên tui nên ti. Băn đi mơ tu lợn khỏi ai, băn đi băn căn mơ tu nhà khỏi tu, băn đi mơ đuôi lộc đuôi lăn đuôi năm đuôi lươn tu ya. Băn đảy cau tu căm tu hư heng căm heng hư đảy, té hư lộc măn sinh băn phải lộc măn đảy băn cau, phải mơ băn đảy cân nơ sinh bố phải. Phải mơ cân nơ đảy bố tân tốc tô băn đi mă thâng cả tốc tô nhăng phải. Băn ơi, băn căn ba thâng cả lên thầy nhăng phải ya. Lê du na lê tây phong, yê phong du nê phong tê lê nhăng. Quan nê na vai ma qua tô lách khê bang, vai ma vai đinh qua tô ngân cầu vai tê lê, tê tiêu lộc tê tang. Quan ơi, tê tiêu tang tê lê, tê lê nhăng khân tăm lai tu khân không lai khai. Quan nê na quan ma lòng tu tâng tê pa, quan minh lòng tu na tê lê nhăng. Chép pau lệ song hang, chép pau pang song mương, chép pau lệ tây tang au pang bênh đô. Quan ơi, khai tóc khai chép pang, không tóc không chép lê yam. Quan ơi, chép pau lệ lòng cha, chép pau pang lòng sinh. Nây chép pau thôi thô mạ xin lông, chép pau sen kim gần sen tây ya. Chép pau ăn mi ăn, chép pau căn mi ăn ơi. Chép pau cô dâng vắc tây kinh, chép pau cô sa sinh đầy phù wa. Chép pau bên kinh phú nằm đài, chép pau mắc bằng tàu, chép pau đầu ăn ngân. Ăn đây là chép pau trôi tai vì, si khi mang mây cùng tai cang này. Đây là chép pau kích lầu lùm, chép pau chùm lầu cái, chép pau kéo qua du cốc bàn, qua cắm mang mây du cốc túc, du cốc tô lơn quan, du cốc bàn lơn bay. Chép pau thôi khâu khởi tăng căn, chép pau cả sư lăm tăng đi ya, chép pau cả bấm lệ bay tăng bấm ba bay đôi. Chép pau dáng bấm lệ tam. cay keng. Che tau phăn cay cô hua nà đeng. Che tau phăn cay là keng ngăn ngung cay cô khửn tai bình cay kinh khửn tai ma. Chơ đảy che pao băm tóc tàu ba sính, năm tóc tàu ba đê, tàu vàng ba khửn thái đê cân, tàu kinh tàu ngân ba khửn ta đê tu vàng. Che pao ba mưn bóc chang nhà mưn hoa mẹ mù mưn bóc tàu sang mưn hoa tàu tu. Che pao tơ đan khửn đinh tàu ngói ngâu, bờ đầu khửn đinh tàu ngói vắng. Che đảy khửn tai pay, đan đảy đan tai hư, tai hư lục khửn đỏ đinh cha, lục khửn la đông sinh ngà. Che pao cô dâu chu dê pay thế thân, nàng hầu nàng ngà pay thế hạ. Che pao ba đầu pay gần tàng, ba gần pay gần chỗ, ba đầu pay đại sao, ba gần gần đô. Ba đầu tam phủ pay ya gọn tàng, ba đầu tam phủ pay gần đô. Che pao tam phủ ma, che pao hạ ăn lừa. Che pao ca lưng ngạ si pông, ca lưng đông si cóc. Che pao ca ya lông ai đàn nhà tàu mô tần nơi quan nơi phải tóc phải che pa lông tàu tông che pê. Che pao khô văn nơi a mâm đa cha nợ mơ tàu quan, cha nợ tiền tàu quan tam phủ lì lì, cha nợ mơ tiền tàu quan tam quan tư phủ là ngay ngay. Quan ơi, chết tay lê lê đa, chết tay tàng lê bin na, bần lê chết lê khân lăng mạ theo quan. Chết tàng khân lăng loạn theo thầy, chết lê khân lăng mạ song thằng lăng loạn song mương, chết lê bố lê lọt tàng, bố hư tàng lọt lô vàng. Chết lê khân lăng mạ quẹt sao lăng loạn bờ vi, khóc số lăng lăng mạ quẹt sao, nhà quan lăng lăng loạn bờ vi. Quan ơi, cầm bờ phục quẹt sao, quan anh cầm bờ tàu bờ vi, nhà quẹt tay cắt vi sung vi sao, quẹt tay cả vi thái vi hao, quẹt tay cả vi nhân vi thi, cắt vi cheng vi sa ta. Quẹt tay vi păr cai tơ cai, vi hơ vinh mô vai tơ lang. Quẹt tay vi năm đen mơ canh năm đào, quẹt tay vi păr mốc quan sai, quan đa đa quẹt tay vi lô keng, quẹt tay keng lô ki ya, vang bác bông tu bông nói rằng là vang bác bông tu tơ quẹt sao, kinh ngờ lòng tu ya quẹt vi, vi ngờ quẹt tu nặng tu lây. Nó dài rồi, nó chỉ cần chìa khóa đó bạn. Vì này quẹt tông nằm tu lây, vì này quẹt tu bay tu bay à. Ăn này quẹt ăn này bay bay, căn ăn đầy ma hư à, quẹt bay nặng quẹt ma, quẹt bay nặng quẹt đèo. Quẹt mơ cá cốc tô đơn can, quẹt ma cá cốc bàn đơn tay ơi. Quẹt mơ cá cốc tô tay ké, quẹt mơ cá cốc bàn tay đô, quẹt mơ cá cốc tô lùng đường cốc bàn lùng chói, ra hư vi hơ tung khâu ti cốc tô đơn quan. Ra hư vi hơ tung khâu ti cốc bàn tay ké. Vi hơ tung khâu ti cốc tô vô an, tung khâu ti cốc bàn vô đáy ya. Quan anh cầm bơ phục quẹt sao, nhà quan cầm cánh tàu, quẹt vi vi tung vi sao, vi a thái vi thao, các vi nhân vi thị vi chân vi sa tăng. Quẹt mơ vi lục canh mơ canh lục ý, vi păr cà tơ cai mù mai tơ lạc. Quẹt kinh tôi khâu mạ sinh lông, quẹt kinh sen kim gần sen tay ya. Quan đa la quẹt khân nân mi yan, quẹt khân căn mi ân nơi. Quẹt khân cô dâng vác tay kênh, quẹt khân cô ta sinh tay cô, quẹt khân minh khân cô căn nai. Quẹt khân na quăng tàu khân đầu vang ngân, quẹt khân trôi tai bi, khi kỳ mang mây cùng tai cang ngàn. Quan đa la quẹt khân pít đầu lôm, quẹt khân chùm đầu cái ya. Quẹt mơ kẹo qua du cốc ban, bác may qua ca bà du cốc tô wa. Quẹt mơ vần đây ca cốc tô lùng lương ca wa ban lùng. choi, ya hư pi hư sung khâu ti cốc tô ya quan cốc quan tay pe ya. Măn nai quan mơ khân măn cứt khân che măn hoa khân hư ya. Quan mơ ca măn cứt che châm, quan mơ ca măn hoa che lâu. Quan ơi, quan mơ 30 têu en đủ cốc ban, 30 têu en đủ cốc tu wa. En ơi, bơ tăm thêm bân sung, en ơi, bơ tăm nhăng ngôn nhung. En ơi, bân sung nhăng ngôn ni, en ơi, bân tây tơ căn chư, bân tây nư căn khe ca. Bân bân căn khek tơ ma mơ, bân bân căn khek nư ma hư. En ơi, bân bân căn khek Trung Quốc, Trung Ma Tây, Trung Hoa, miền Đông, miền Tây, miền Nam, miền Bắc ma thun. En ơi, căn nao khek kơ sam cốc pa ma Tây, ha cốc bân ma thun. Bân ma căn khek bơ lòng cốc tô rong bân mất bân neng, đồng bân phen bân tô. Bân ma rong bân mất chang khổ, rong bân phen chang khủng ma. En ơi, bân du ti cốc tô phung bang, bân du ti cốc ban phung lâu wa. Bân bân phung bang đảy tăng ca, teo mi cô bang na ma thing, song tam bang ve na, ti ya bang bang tha ve đăng. Bang ve na sang sang, bang ve đăng en ơi căn ma ơi, cốc tô khai cốc khai ve tăng, ya qua na song tao song qua na vi ya. Đơ đơi quẹt mơ tinh tam tai, quẹt mơ đăng tam ngon, quẹt mơ ca lục tự cải binh. Quẹt mơ ca con năm cai ma, cai ma bố thục trai, cai binh bố thục vi ya, quẹt mơ cặp ba mẹ cai binh ti yên cai ma ơi. Đơ đơi quẹt mơ ca lân ca si phong, ca lân lông si tóc, quẹt mơ ca nhà đông ai, ca nhà tao một lần. Quan đơ đa quẹt mơ kinh đa khăm tu đa ai, quẹt mơ kinh đa mai tu đê ta. Quẹt mơ cặp têu tăm song lân, quẹt mơ cặp têu lân song bương a, đơ đơi quẹt mơ lục lân nọ lân ca lô lân nông sinh a. Quẹt mơ ca hô phúc ti đon nô la la ti năng, quẹt mơ mọi cân khảo như hoa, mọi ca mọi đi khảo như bóc, mà này khảo như bóc khỏi ra như hoa khỏi ra hay mọi cân sinh phần tây đe đe tây tâu hoa. Tai tóc khai quẹt sao, không tóc không quẹt đi, quẹt mơ cặp ô đếc tây tăng của là ba tây đôi. Quẹt khinh thôi khâu khay tăng khăn sư đăm tăng binh. Quẹt mơ ca băm đếc sam seng băm ma pang sam ti, quẹt mơ hô mu kẻ song tu, bầu mu yang quẹt kít mơ, quẹt mơ phăn khay cô tai binh khay kinh tai ma. Quẹt mơ băm cốc câu ba sinh, băm cốc câu ba đê, câu băng ma khuyên phải tết chân, câu kim câu ngân ma khuyên tăng tết tu wa. Quẹt mơ ca vân bóc cao sang vân hoa cao sổ vân bóc nhà ya vân hoa sơn chang bè mù tơ. Quẹt mơ cô dâu chú rể bay chữ thân, cô dâu chú rể mơ chàng lâu rể ca chữ ca ca. Quẹt mơ cỡ láng thân tình kéo ngồi ngâu, cỡ láng thân tình lâu ngồi ngâu. Quẹt mơ ba đâu bay đòn tang, ba ngân bay đòn lô, đòn tiêu lục tình căn tiêu tang kim bi dừng. Tai tóc cải quẹt sao, tan tô tang quẹt đi, quẹt mơ thăm pu ma, quẹt mơ hàn lưa. Quẹt mơ lơ lệch lơ mông vang, lơ phang lơ mông choi ya, lơ lệch mơ qua sông lơ khang qua hai nhơi. Quẹt mơ các lương ngã si phùng lân lông si cóc nhà rộng hai đà nhà cao một tầng. Quẹt mơ băm cha nợ tảo quan, mơ tiền mơ tam phú lì lì, cha nợ tảo quan tiền mơ ca thư phùng ngay ngay ya. Quan đa la quẹt vương sai tô ma vương sa tô theo wa, khai tóc khai quẹt sao, tăng tóc tăng quẹt bi. Ban đây quẹt tư lơ tô o, quẹt tư lóc tô bay. Quẹt, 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 quẹt mơ ốc tu lân tăn bảo, quẹt mơ ꞌlọk ꞌtố dá mai mai. Pét ꞌlọk ꞌnặn síp tăn ꞌtố nả, síp tăn ꞌtố lăng, ꞌlọk ꞌtố nả păn tăn ꞌtố lăng ngay ngay ơ. Păn ơi pét đi ꞌva pên ꞌhại con quảng. Pét đi pét táo ꞌva pên sông con su a. Păn ơi ꞌva mả ꞌva pên ꞌhại ắp păng pên sông ắp lê, ắp lê ꞌmự ꞌva sông ắp păng ꞌmự ꞌva ꞌhại a. Ắp lê ꞌmự ꞌva ꞌhại sông ngang ắp păng ꞌmự ꞌva sông sông ꞌmự. Păn ơi ꞌva mả ꞌva pên ꞌhại ắp păng pên sông ắp lê, cái tốc ꞌhại ắp păng sông tốc sông ắp lê a. Lơ đảy ơ, ắp pay ắp ꞌmá ắp pay nhăng ắp teo a, ắp kin thôi khâu ꞌmá kin lông ơ, ắp kin sen kin ngân kin pay ya. Ắp kin ngân ꞌmí, ắp kin căn ꞌmí ngân ꞌnọi, ắp kin cô lơng ꞌva đảy kin ca kin đảy pô. Ắp kin bêm kin cô năm đảy, ắp kin ꞌmặc lăng tàu, ắp kin đau hăng ngân na, ắp kin thôi đảy ꞌmí, ắp kin sí kin ꞌmặc ꞌmạy khong đảy cang ơi. Păn ơi ắp kin pít tàu lông kin chôm lâu cai, ắp kin keo ꞌva du cốc păn ꞌmặc ꞌmạy du cốc khô ꞌva du cốc khô lon păn cốc păng lơn pay ya. Păng păng lông du tàu ắp păng kin lơn pay ya. Păng păng lông du cốc khô păng đảy păng. Păng păng lông pên ꞌhại ắp păng kin ngân lông pên sông ắp lê a. Păng păng ꞌva pên ꞌhại ắp păng kin ngân ꞌva pên sông ắp lê. Ắp pay cắp ꞌmí sông ꞌmí chao ꞌmí thái ꞌmí hao, cắp ꞌmí ngân ꞌmí sí ꞌmí seng ꞌmí ta ơ, ꞌmí pắt cai tơ tai, ꞌmí hơ ꞌmí cô pay tơ lăng ơi. ꞌMí hơ ông hơ pay ꞌhại tai ꞌmá, ông hơ pay ꞌnăng tai đảy a, ắp pay ꞌmí ngắm đeng đeng ngắm đao, ắp pay ꞌmí quan mục quan tai. Ắp pay ꞌmí lục đeng pay tăng lục kia, cắp ꞌmí lục tăng quan ꞌmí tăng tăng khăm, ắp pay ꞌmí quan mục quan tai a, ꞌmí tai ꞌmự quan quan tai hao tai kẻ tăng con ô. Cái tốc tai ắp păng tăng tốc tăng ắp lê ắp lê du bên ꞌhại mình mông bên tông tăm tăm du bên ꞌhại lum lum ô. Quan ơi lơ đảy ắp kin tơ, quan đảy a, ta lục bên nó là nông cha lục căn nông ngõ căn lẻ căn là lục căn đàn ô, ắp kin kin na tên kin hùng nhự. ꞌMự ꞌmọi ꞌvi hung nhự ꞌva ꞌmọi khăn khao nhự bóc ꞌmọi ꞌvi hung nhự bóc ꞌmọi ꞌmá ꞌmọi khăn khao nhự ꞌva ꞌmọi lai. Lơ đảy ắp kin cắp ꞌcọ đảy pay tang cô pang pay đô, cắp ꞌcọ đảy tang cắp cô pang tăm ti a, hô mô kẻ tông tông bông mô kẻ ti pha, hô mô tai tang ăn mô tai đô. Ắp kin tang cai cô pung cai teng a cai cô kin non teng cai teng non non nông ắp kin đo đôi tông khởi tang păn cơ lăm tăng đi. Ắp kin băm độc tâu ba dinh băm cốc tâu ba đảy ắp cô đô chu đảy ꞌmự chăng a tê chân ꞌmự chăng lâu tê hăn. ꞌMự chăng a kết toi ꞌmự chăng lâu kết tuyên a ban đảy ta au lốc bóc khó là nông cha lăn ba nông ngò. Ta au khăn ꞌvi pay căn khăn nôn, khăn tăm ta pay cô a ban đảy pi poi ꞌvi a khăn pơi khăn ma thôn. Sân sạc ꞌmự tu lăn sân ta hôn ꞌvi sân sạc ꞌmự tu nhà ꞌmự con na đảy đảy ꞌmự chăng a tê chân tăng chơ chăng lâu tê hăn. ꞌMự em văn ba ꞌmự a tê chân tê hăn cũng khăn có nô, cốc tâu tai tông tai ắp pang căn tông pang ắp đảy ắp cơ lăng chân tinh châu ngồi ngô, cơ lâu chân tinh lâu ngồi lòng. Ban đảy khách chuông pay chao ꞌmí có lăng tâu khắp khách ba pay chao ꞌmí có ngân tâu đe tâu. Lơ đảy ắp kin ca bân bóc sân chăng ba sinh bân ꞌva sân lăm ba đảy bân bóc nhà nhà bân ꞌva bẻ mù. Ắp kin ba đâu pay dọn chăng ba ngân pay dọn lô ắp kin băm cha lơ tao quan ꞌmự tăm phu li a cha lơ tao quan ꞌmự tư phu ngày. Ắp kin tăm phu mạ hà ăn lơ lơ lắc lơ mùng mang lơ cang lơ mùng chọi a lơ đảy ắp kin cắp lân lạ thì công lân lông thì có. Cang nhà đồng hai gian nhà cao một tầng ngã lân ngã pay tai tao lân lông pay tai hàn quan ơi a năng lăng mạ ắp pang năng lăng lăn ắp lê. Quan ơi ắp đảy lê lê đa ắp đảy pang lê, bin ắp đảy lu cơ sông ắp pang lu cơ hà ya. Ắp đảy lê khôi ma ắp đảy pang khôi lai quan ơi, bin lê du bên nai đa ma bin pang du bên sông la lai. Bin lê đi khôi tăng bin pang đi khôi lô đa ơ lê lọt tăng đa ơ pang lọt lô a lê ơ lọt lô bô an lọt tăng mân bô đa. ꞌMự ꞌme năng văn lê a quân tăm ma chết bên a ma hết tụt tăm lô ma hết pô tăm tang a. Ô, góc sông lăng lăng ma ắp pang lăng lăng ắp lê ô, ắp lê lê hồi ma ắp lê pang hồi lai. Ô, văn na văn đi ca lục thơ cái mạ ma say cắt ba chi ba mẹ a chi em cái binh đi ma thôi. Văn na văn đi lục cân no văn đi nông cha lục văn nông hò a, văn đi đi ma văn na, văn khăn đi ma thôn ô, thời sinh đi cửa sông sân không cửa hai. Ô, khăn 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 đi thời sinh 30 tô tăng cái thời mơ bát đi khai tăng lông a. Biên lệ biên tăng thời ma lông lô cắt bần chung lô lông bần toi. Biên lệ biên tăng thời ma lông tô lông hủ văn độc đan hủ văn đà môn pô ti. Biên lệ biên tăng thời ma thâu nha đích thủ công người. Biên lệ biên tăng hình thần cốc mây tầm hình thần cả tư đầm cả tư đầm tè cùng đầm o đầm con cùng đầm đăng. Cả đầm tô a đầm tên đầm tô cùng cả tên tên công cùng tên chô chô công cùng chô chô a. Cả cả cốc mơ cùng bi ô chô bát bi cái ăn này cốc bát bi cốc bát cốc tay với ăn này tao lắm. Nhà mình có cái nào? Không biết. Nhà nó biết đâu. Cái này nên là phải có đấy. Nhà nó có cốc phát. Nhà mình có cái cốc phát của tàu lắm. Đó, cái công kiểu chỗ mình thay. Ăn này mình nó mới có, mình thay với ăn pha. Làm công kiểu chỗ mình thay. Nó có hai bàn nhé, một bàn cao, một bàn thấp nhé. Nó có hai bàn mà, có hai bàn mà, có bàn cao, bàn thấp mà. Đấy, nó bảo là bàn nó có mà. Đấy, nó bảo là phải có mà. Đấy, nó bảo là lục lục lắm. Công mi ô chỗ mi thay, công mi ô lòng thay, chỗ mi thay lòng đôn, cốc tô pay áp lê đà. Đà quan tây áp tăng đà đà, yam lê ma thân ca cốc tô yang tây. Áp tăng ma thân ca lươn tây yang tây, quan tây nhất tây lu nhất lê tây tăng nhất phong tây lê. Vai ma qua câu lách tây tăng, vai binh qua câu ngân cầu quan tây lê, tây lê tây tiêu lộc bình ca. Quan ơi, vai binh sẽ tăng bay tiêu tăng kinh đi ơi, quan ơi, vai ma tây lê kinh phu phắc phu kinh. Vai ma tây lê kinh phu phắc phu kinh phu kinh phu lô, vai ma tây lê kinh phu phắc tai kinh phu kinh tai pa. Quan ma vai ma tây lê kinh tộc kinh đẳng tàu, vai binh sẽ tăng kinh tộc tàu chăng ai. Quan ta vai ma tây lê sẽ pang tây lê yang kinh tinh đọc kinh đẳng qua tăng lo dung, vai ma tây lê qua lo kinh đẳng tung. Vai binh sẽ pang qua lọc dung bân tâm, lọc kinh bân ta đạ dung qua lọc dung bân qua tăng binh chu. Binh chu phải tộc phải sẽ pang quần quan gia quan không tàu không tây lê ya. Quan ta la vai ma tây lê yang qua la ti pong tung, yang qua tăng pong kinh pong kinh bồ đàn pong tung bồ đôi. Quan ma vai ma tây lê kinh pa mắc pa mẹ, kinh pa phết pa lăm. Kinh pa mắc pa mẹ, kinh pa lăm pa kheo tây lê, kinh pa phết pa lăm ma. Quan ma vai ma tây lê kinh pa phết bồ lăm, vai binh tây tăng kinh pa lăm bồ đôi. Vai ma a vai binh tây lê yang kinh tộc đào đi, yang kinh ti ta văn. Vai ma tây lê kinh đào đi thong ngăn, kinh ta văn song toi ya. Lơ nai vai ma vai binh tây lê kinh trơ, chang a cung lô lông chang lô lô cai, quan ma tây lê kinh chang a đô tô, quan binh tây tăng phân chang lô lô tơ a. Tê lăng ma con tộc tộc thinh lông thinh minh bang, quan năm thinh lông tăng minh ngon nơ. Minh bang mi bồ khói, minh ngon mi bồ đay, măn măn nhăng cai ma say lô, nhăng cai binh say kê. Kê kê măn măn tăng tư lục công năm bồ lân. Tăng tư lục thâu pay bồ mây, tăng tư ga lông năm păn dâng bang. Vai cha lông năm păn dâng bóc, păn dâng bóc phủ cha dâng ba phủ pê pa. Say kê khai tộc khai tăng tư ông công tàu công tăng tư a. Tăng tư tăng pay nhăng tăng ma tăng tây tăng teo tăng tư đa minh tư tư đa. Bung nam đa hư nam tư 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 khân lô pắc phủ tăng tư đang khân lô sinh lô say bu đay say kê khai tộc khai tăng tư. Khân tộc tàu tăng tư tăng tư đa hư sơ thục chai. Cang cương da hư cương nam con thục vị, thục vị khân lô pắc phủ tăng, thục chai khân lô khân lô say bu đay, cang sư da hư mọc thanh tị tàu tàu, da hư mọc thanh tàu khâu lo ta. Cang sư cang pay nhăng cang ma cang pay cang teo cang sam pay au thắt, cang chơ pay au thắt, cang sư chinh păn lục nhự vang, chinh păn lăn nhự tay, chinh păn lục cha păn păn lăn cha chao wa. Cang sư văn văn qua tai. ét bù pên, cang cương pá đai ét bù dọn. Cang sư lô câu sọt, chăng cưng chai đuôi khék, síp pá nhăng nó khék đuôi khinh. Cang sư lô câu bù khinh, pắt chét cung nà lai, bù khinh ta pá la la na máy, khưa pá klék nà lăm pá la la na máy. Sai khék khai tóc cái cang cương, hông tóc hông cang sư, cang sư văn văn mư sai lô câu nhăng căm mơ nhôk cung sê ta. Mư sa nhăng căm chuông nhôk tay sê lê, văn văn tay sê lê kiu dần, tay sê pang kiu dơi, cang sư pân pha bồ du đai, pân tay bồ du tàu wa. Sai khék cang sư cang pay nhăng cang ma, cang pay nhăng cang têu, cang sư đa sư sư túc sai sư năm ba la tu bi, sa thúc bi bường sai chua ngai bường bân. Sai khék sa cang sư cang săm pay yau chơ chơ pay yau thật sư ngơi. Khék lăng sai khék cang sư cung đa qua, cang cương cung đa đôi, cang sư cung bơ song cang cương bơ đôi. Cang sư teo cung ma vai ma binh tăm lai tu, vai binh chăng binh không lai vai ya. Vai ma qua câu lách sê pang, vai binh qua câu ngân câu vang sê lê, nhiệt sê du nhót lê sê không, nhiệt không du nhiệt không sê lê, sê áo lê nông chào pang nông họ. Quan ơi, quan ma sê lê, quan nang pă quan quan. Quan ma vai binh sê pang khân nang bân quan thầy ya. Quan ma vai ma sê lê khân nang pă to cang, vai binh sê pang khân nang bân to quy tơi. Kim quyết tơi kim cang, kim cang kim quyết bân bân du hăng pă mi lai, kim cang du hăng bân mi qua. Mẹ ơi du hăng pă ban cang, mẹ ơi du hăng bân ban quy ta. Mẹ ơi vai kim quyết sê pang, mẹ ơi vai kim cang sê lê, a lông sê lê, lông cha sê pang lông ngọ. Bân lê chật ngột ta, bân so ha tai đây, chật ngột bân so ha tai đây. Câu năm lộc tuần bồ hét phen, ngân phen chào đến lộc tuần bồ hét sết, bân lê chinh đa lê ma tăng, chinh đa pang ma thưng, đa lê ma cốc bân đa pang ma la thăng cốc số wa. Cốc số mi lê mi pang ngô, năm cốc chinh quan ma khinh tỉ so cang, văn văn khinh so quy, văn văn khinh ma so áo khinh quyết mẹ bu ba, so áo khinh cang mẹ bu tôi. So áo khinh quyết lông sê pang khinh cang sê lê, mẹ ơi khinh ma con năm bu tâm cải qua hùng, khinh ma con năm bu tâm lung qua tây yơn. Khinh ma năm con nhăm căm đạ khâu tỉ so cang, con năm nhăm căm đạ căm đang khâu tăng so quy. Căm đạ khâu so quyết sê pang, căm đang khâu so cang sê lê, văn văn khâu so quyết bù văn kim cang bù du. Mẹ ơi văn kim quyết lông lai, mẹ ơi văn kim cang lông hư, mẹ ơi văn áo kim quyết lông hô thần. Mẹ ơi vai áo kim cang lông ngô sa, kim quyết lông ma minh lục khâu chinh bang a, lông ma tăng con đam chinh ngon nôi ngon pân sư nhăng ngon mây, đây pân đây ngon chương a. Con năm lai mẹ lai cha bu lai dắp lai don lai con bu lai lai mẹ cha bu lai con lai lăng, lai lăng lao cha lăng, lai lăng lao cha quay ya. Con năm nhăng lai mẹ có so kim cang lai cha so kim quyết. Mẹ ơi vai kim quyết sê pang kim cang sê lê, kim quyết lông sê lê lông cha. Kim cang vai ma lông sê pang lông ngò, kim quyết lông sê lê chinh than, kim cang lông sê pang chinh đắc nô. Kim quyết sê lê kân năn kân nhăng lê, pi ăn pi nhăng phên, ti đa bô chén ngang, dâng văn bô lông tăng chén nếp, kim quyết sê lê bô lọt tan sê pang bô lọt lô an. Kim quyết sê lê văn văn năt pang đảy săng ca, tẻo mi cô pang na ma thinh, song sam pang ve na, si ya pang pang tha ve lăng. Văn văn phần pháp bổ du đài, phần say bổ du pâu. Kim quyết văn văn lòng xe đảy cọc pan, lòng xe pang cọc số, xe đảy cùng bổ lập bổ leo, bổ la leo bổ thun đăng. Mẹ ơi, vay kim quyết lòng lai, vay kim cang lòng mơ, kim quyết vay mơ lòng bương phúc bương pha, kim ca vay mơ lòng hô khâu bương sai, vay au kim quyết lòng hô thân, vay au kim cang lòng hô sat, lòng hô sat, lòng ngang hô thân, lòng bương, kim quyết lòng ma minh lục câu chinh bang con nam chinh ngon, on bân sơ ngon may, đảy bân đảy ngon trường. Nan con kinh ma so đảy ca kim quyết lê ra, con năm so đảy ca kim cang lê vin, ô so đảy ca kim quyết theo bay. Văn đảy so đảy ca kim cang theo phải yam. Văn ơi, khai tóc khai xê pang, không tóc không xê lê ya. Văn ma vai ma xê lê nhang hưng lai tu. Vai binh xê pang ma hưng không lai vai, vai ma xê lê hưng năng pang hưng lum. Vai binh xê pang hưng năng bân ngày ngày. Xê lê hưng năng pha hang bân hưng ma so au ca sư phết bân ba. So au ca sư tha bân con mẹ ơi sư phết tu hang pạ mì đa. Cha ơi sư tha tu hang bân mì qua. Mẹ ơi, bang sư phết tê pang, bang sư tha tê lê. Mẹ ơi, bang sư phết song ngang, bang sư tha song bương, bang đau sư phết cùng theo ma lông lai. Bang đau sư tha khun wan na lông hư, bang lông tăm mông tê lông phết thom sư. Sư tha bang lơ lông tăm cân đê phết cân ham, tăm cân ba leo lê, tăm cân phết leo đi. Mẹ ơi, bang sư phết lông đo. Mẹ ơi, bang sư tha lông hư, bang sư phết lông đai sư tha lông lăm bang sư phết lông phết lê lông cha, sư tha lông phết pang lông chưng. Mẹ ơi, bang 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 đau sư phết chăm mu khúc tì non nua non tì na. Cho ất lúc câu son sư phết tì thông, con làm bang bang son sư lông đi đây. Đảy sư theo tung cha, đảy sư ngoan tung thâu à. Mẹ ơi, bang sư phết lông đo, bang sư tha lông hư, bang đau sư phết lông song ngang, bang đau sư tha lông song bương ngang. Mẹ ơi, bang đau ca bơ sư phê pang, bang đau ca bơ cai phê lê. Bang đau bơ phiêu lông song hang, bang đau bơ phiêu bơ pai lông song bương, bơ phiêu lông phê lê chinh khan, bơ pai lông phê pang chinh đắt lô, chá ngô bang lê so hăng, kinh ma quân đam so sư phết thủ ba. Kinh ma so sư tha vô đôi, so đảy ca sư phết phê ta sư tha lê binh. Quan đa quan đau sư phết lông ngang pạ con quan, quan đau sư tha lông ngang bân con chủ. Quan đau sư phết vô hư ta sư phết cọp tang sư tha bơ lô wa. Quan đau sư phết sư tha lông cốc thủ pân hang. Quan đau sư phết sư tha lông cốc pân bơ bơ. Quan đau sư phết lông cốc thủ tê pang, lông cốc pang tê lê. Sư phết lông tê lê chinh khan, sư tha lông tê pang chinh đa chinh đa. Sư phết tê lê bô lọt pang tê pang bô lọt tụ. Năm mi sư phết cốc thủ pân nang. Nang con mi sư tha cốc pân pân bơ ông quan đau sư phết ba thân tha cốc tô nhang pay ơi. Quan ơi, quan đau sư tha ma thân ca cốc quan nhang phai, quan đa đa tết tiêu lục chinh cha, quan đa đa tết tiêu tang la chinh vi ya, quan đa đa tết tiêu lục song hang, quan đa tết tiêu tang la song bương ngô, tết tiêu lục chinh tan tiêu tang ca lô lô. Phai ma phúc pa phê lê nhang thân tăm lai tu. Phai ma phúc binh phê pang ma khưng không lai khai ya. Quan la phai ma phê lê khưng đông kê con quan, phai binh phê pang khưng đông kai con chu a. Quan ơi, quan ma phai ma phê lê khưng đông ai bai bing se pang qua long kai da dun. Da dun dai da da ai da da ai ya da dun băn băn du long kai non ta ing. Da da ai băn băn du long kai non quen da dun ai da da. Da da ai ya da dun băn băn nok dong kai tao pa. Da da ai băn băn nok dong kai pao le, băn băn long pao le ching kai. Da da long pao pang ching dat ching da dun dai da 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 da. Da dun băn dai ok dong kai len tam, da dai ok dong kai len ka, bác chu ơi bác quan, quan chu ơi quan anh ơi, là quan anh ơi. Quan ơ quan ma khâu dong kai da thai, chu hơ quan binh khâu dong kai da dun, khâu dong kai năng lai dong kai năng qua ô. Băn băn khâu dong kai da dai, mư mư khâu dong kai da da dun, da dun dai da dai da dai da dai. Kok sô năng lăng mă len tam, quan anh năng lăng lăng len ka. Da dun dai da dai da dai da dai. Kok sô quan ma khâu dong kai dum sai, quan anh quan binh khâu dong kai dum tâu wa. Quan dai khâu dum tâu da dai, khâu dum sai da dun, dum mau tâu da dun se ka. Dum mau sai da dai se le, tâu da ma se le ching phan. Sai da ma se pang ching dat, tâu da ma se le dong cha, sai da ma se pang dong ho. Da dun dai da dai da dai da dai ơi. Da dun du dong kai len tam, da dai du dong kai len ka. Ô, bác chu ơi bác quan, quan chu ơi quan anh, băn băn khâu dum tâu năng lai dum sai năng qua. Tâu da yang mi phak chi qua, yang ngắm tốc chi câu, au lăng ma pang tâu hư quan, au lăng ma pang sai hư chu wa. Bác chu năng lăng ma len tam, quan anh năng lăng luăn len ka, da dun dai da dai da dai da dai. Da dun da than thơ năng lai, da dai da than thân năng qua. Da dun da kai bác tô nhậu len quan, da dai da kai bam tô nhậu kai ke ya. Tâu da du dong kai minh lai, sai da du dong kai minh qua. Tâu da băn băn yang du ka cốc kai, sai da yang du ka kai cương. Tâu da du cốc kai mi lai, sai da du kai cương mi qua, da dun dai da dai, da dai da dai, da dun chật song nga, da dai song bương nga. Cốc sô bô sư mọi băn khâu dum tâu da dai, bô sư mọi băn khâu dum sai da dun, dum tâu bô sư dum pay tam băn ma, dum sai bô sư dum pay ha băn hơng nga. Cốc sô phiên ma dum tâu da dưa bô dum dai, dum sai da dai bô dum keo wa. Mọi cân phết cân sai khâu đang, mọi cân phết cân sang khâu hăn, cốc sô mi ngân sai qua hông, nhà quan mi chính ngân hoa hông qua hao, ma qua hao da dai qua hông da dai. Ba tâm sông ba, ba tâm sông. Ma qua hao da dai, ma qua hông da dun, da dun ti chập mư lông tăng. Da dai ti đăng mư lông au, da dun nâu băng bắp ti pên, nâu kinh gần kinh bát, au băng bắp pa pên kinh gần bắp pa na. Da dun dai da dai da dai da dai, băng bắp kinh dong kai dum sai, kinh gần kinh dong kai dum tâu, băng bắp khâu dum tâu đảy sai, kinh gần khâu dum sai đảy tâu. Tâu da au ma chi lông năm nên khả ăn chi kinh ti ta băn nên tâm ma. Tâu da se lê bô thúc chai, kai pang bô thúc vi, bô thúc vi bô sai dung nai bông mân. Được đấy. Tâu da au ma căn ti căn đảy ti, căn đảy bông đảy thân da. Tâu da tâu song hàng, sai da sai song bương nga. Da dun đảy da dai, tâu da se lê bô thúc chai, se pang bô thúc vi. ca sê lê căn năn căn dăng lì, quì hăng quì nhăng pên, pên pay say mư đi pay na. Sa dân đai đa đai, cốc rô khâu ma dân đai tâu đa. Quan đai dân đai tâu khỏi tang, dân đai sai đa đai khỏi đô, quan tâu ti khỏi đô, quan quan. Quan tâu, quan sai ti khỏi tang, quan chu, quan đai la quan tâu đa dân bô hư tâu ra tang, quan sai bô hư sai lọt đô. Quan tâu đa dân đa đai khỏi ma lông 30 tâu ti tang tai. Quan tâu đa dân đa đai khỏi ma lông pắc ti tai phung tang lông. Quan tâu khỏi ma lông lô pắc tây lông. Khỏi ma lông lô lô mân toi ya. Quan tâu đa dân đa đai khỏi ma lông tốc lông hô bản tâu đa nô thân đa quân tâu ti nha bích sông tâu. Quan tâu đa dân đa đai khỏi ma khâu cốc sốc tấn hàng cầu ba văn bương ngừng. Quan tâu đa dân đa đai khỏi ma khâu cốc sô sê pang, khỏi ma khâu cốc pan sê lê. Đa dân đai ma khâu cốc sô sê pang, cầu ba sê lê, sê lê ching pan sê pang ching đất. Sê lê song công măn liệt tốc sô khỏi pang ta ai, ya quan khỏi pang tâu về. Khỏi pang tâu đa đai, khỏi pang sai đa dân na. Tốc sô pay dân tâu đa ma, ya quan tây dân sai đa đai, tốc sô dân mạc khỏi tăng quan khỏi đô. Tốc sô ti đêm mạc ma linh đêm binh ma chăm đêm ma lăng chăng y chăng lòng linh y linh. Ma cờ lòng mừng răng hù ma, đêm quan lòng linh lạc hù linh. Quan đây ti đây ông. Quan đây nha, đêm ma ti lòng linh quan binh ma lòng chăm ma, quan ma mơ lòng chặt ti chân lòng linh y mê ta. Tật cờ lòng bưng lòng hù ma, cờ tặc lòng bưng bạc hù bưng quan bưng hù ma, quan bưng hù bưng quan ta. Hù bưng bạc chu tay bưng quan chu păm bưng bạc chân lòng bưng quan chân tay cốc chu tay chân tộc bưng đà ma. Ya quan tay dùm tâu dùm sai đa đa ai dùm đai tâu đa tịt tấn thang dùm đai sang đa đai tấn dùm. Ma thân tộc tu đất tông chập đai nai, ma thân cốc pan đất tông gai đai sinh à. Đất tông chập đai nai, đất tông gai đai sinh, đất tông chập khao gai, đất tông nai khao lâu. Khao lâu khửn song hang, khao lâu khao gai khửn song mương à. Tu sinh bên đất mạc ông sai tu đai lông mương. Bên đất tông bên lâu hôn nhung, bên đất bên đất bên đất lâu hôn nhung, tu sinh bên đất bên đất. Chô pa bơi chô sai à, bên sặc bên thân đông kinh gai, bên sặc bên thân đông kinh đô, căn lông sai thịt căn đô đai lông đô. Lông ma lăng song cốc kinh gai, lông ma lăng song tai kinh đô, wa kinh đô, kinh đô, tăng song đô, đô đai đô kinh đô, đô kinh đô. Đô đai pang đai đô kinh đô, lông đô, lông đô, đô kinh đô, năm bồ hết, đô kinh đô, đô hà, ngân sen bồ hết xê, tân. Bân đei ching đa đei đa pang, ching đa đei ma tăng đa pang ma ching đa đei ma cốc pang đa pang ma cốc tô, đa đei ma cốc tô, đa pang ma cốc pang tô yên, đa đei ma pang tô đa pang ma đa đa. Ching đa đei ching pang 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 song mương đei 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 Lông ma lăng song phúc kinh gai, lông ma lăng song tai kinh lâu, a kinh lâu kinh nữ mộc kinh tâu kinh nữ im, lông ma ông lăng kinh con bồ tăng. Lông ma ông lăng kinh lăng bồ ba, kinh lai ti pao lai kinh lai pao tai, kinh lâu lâu chăng chăng kinh lâu lâu chăng ti, lông ma mưa căm chúc ta du. Mưa căm du na tek, mưa sai nhang căm thu, mưa ta nhang căm thôi, mưa căm chúc na du căm du na tek, căm thăm căm du cho, chất chất căm du du. Lông ma ông lăng kinh con bồ tăng kinh tăng bồ ba, kinh lai ti pao lai kinh lai pao tai kinh đập pao tăng kinh lai pao lê lê nai ngõ lông răng căm lông hò. Mưa câu ăn tăng câu kinh lê lê đa lê ma cốc Pao lê, pao lê, khân đi khăn pao păng, khân đi khăn pao păng, Thăng tha răng kinh gai cai cư.